Foar Ik bin benijd siket ús panel Kultuer yn Fryslân. Hokker nijsgjirrige musea, foarstellingen, histoaryske gebouwen of aardige rûtes binne der yn ús provinsje te finen? En wat fine ús panelleden derfan? Aansen sjogge we wêr't Marit Ellen en Lisanne telâne kommen binne. En Lydia is yn it deistich libben fotografe. We sjen wêr't se hjoed hinne mei. Ik stean hjir op it yndustryterrein en ik bin hjir op paad stjoerd nei it Puzelmuseum yn Joure. En ik bin hiel benijd wat my dit hjir bringt. Goedemorgen. Goedemorgen. Auke Reijnga. Lydia. Welkom in het puzzelparadijs. Nou, kom verder. As jonkje hie ik in ûngelok hân, in auto-ûngelok. En doe krige ik fan ús mem in skuifpuzeltsje, want doe moast ik seis, sân wiken yn it sikehûs lizze. Ja? Nou, dit binne echt fan dy syktespultsjes, dus ik, eh, sa'n giele fan de Nederlanden, dy krige ik toen en ha ik in hiel soad mei skood. En ik fûn it sels wol hiel erch aardich en dat kwam by my yn in skuondoaze en dat waard steeds mear en mear en in hoekje fan de solder. Nou, en úteinlik stûn it hiele hús fol. Oh, wat grappich. En hjir binne in hiel soad skuifpuzels. Hjir byfoarbyld is dan ien, dy kin wer oplost wurde. As je dit goed dogge, dan wurdt it in fuotbal. Sil ik dat ris probearje? Dat is altyd goed. Mar it falt faak noch wol even tsjin. Dat sjochst sa noch net. Mar... Nee. Ast byfoarbyld sa dochst, dan seist ik helje dy der even tuskenút. En no sitte se achter elkoar en no kin it wol. Oh, En dan hast ja. se. No, soms dan jokje ik de fingers, hè. Dan tink je, no wol ik wol even helpe. Mar dat ha ik je wol ôfleard. Want de minsken wolle it hiel graach sels altyd dwaan. Au, dit giet aardich. Dit giet hiel bêst. Ja? Ja. Nou, dit is super, geweldich. Hé. Dit is fantastysk. Goed dien, hè? Hey. Dankjewol. Ja. Binne der ek typyske Fryske puzels? Dat is dizze. Dat is in handvat. Ja. Mei in hiel soad ringen. En dit kin hielendal los fan elkoar. Ik tink dat dy miskien wol 200 jier is, want beppe sei in pake oait hat it noch foar har no, makke. Dus Ja. hy moat al hiel âld wêze. En we neame dat yn de famylje eigenlik de tipeltange. De tipeltange. Noch noait fan heard. In Fryske namme. It oplossen is al hiel erch muoilik, mar der is oait ris ien west dy't dat betocht hat en dat hielendal útwerkt hat. Wy ha al in hiel soad muoite faak mei gewoan it oplossen derfan. Ik doch him achter de rêch en Ja? do dochst him sa. Goed idee. Oké. Komt ie. Nou sille we ris even sjen. Dan doch ik him op dizze manier. Kijk eens. Dan bin ik klear. Dat kin net. Dat kin echt net. Nee, mar dan moatte je wol even oefenje. Mar dan, hey, ik, ik lit ek altyd in pear leuke dingen sjen wêrfan minsken tinke fan, nou, hoe kin dat? Ik neam dat sels dan mar kleine wonderen. Hjir ha ik sels hiel lang op oefene. En dan sis ik altyd, nou ja, as ik de kâns ha om dat even sjen te litten, dan wol ik dat graach even dwaan. Draaie. Wauw. Oh, jeetje. Ja, ja, it is even oefenjen. Ja, ja. Is hy wer fuort. Nou, it wie hartstikke leuk. Hiel, hiel folle ferskillende dingen ha ik sjoen. Ik mocht fan alles dwaan, ik koe fan alles probearje. Protte puzels, protte breinbrekers en ja, hiel útdagend. Dus hiel leuk. Us jongste panelleden Marit Ellen en Lisanne dogge foar Ik bin benijd tegearre ferslach fan kultuer yn Fryslân. Wat is der hjoed te belibjen? Hjoed binne we yn de Harmonie en we gean sjen nei de band Wiebe. Wiebe hat in teatertoer foar syn nije CD, hyt Delta. Giet hjirmei troch hiel Fryslân. De Omrop Fryslân Clipcar Clip Award 2016 gie nei Wiebe Kaspers fan syn 360 graden fideoklip by it nûmer Help Help Help. De prizen waarden juster útrikt op it Freeze Festival. En wat ferwachtsto derfan, Lisanne? Ik wit net wat ik derfan moat ferwachtsje. Ik ha earlik sein noch noait heard fan hun muzyk, mar ja, it sjocht der veelbelovend út, dus ik bin hiel erch benijd. Ik tink dat it best wol stevich rock komt úteinlik. We binne benijd. By de foarige toer hieten we noch Wiebe Kaspers sis mar, as, as bandnamme. En dêr sei de organisator, sei, huh, komme jim mei syn trijen? Dus wy woene hiel erch útdrage dat we uh, mei syn trijen komme. En dêrom uh, uh, ha we keazen foar de nije bandnamme en alles yn trije. Ja, der sitte even sjen, trije Fryske ferskes op. It binne, it zijn er ook drie. De trije. Dat wist ik ja, heel goed. As it tema hiel erch ticht by my stiet en as it echt hiel erch gefoelich is, dan gean we faak foar it Frysk. Fynst dat dan ek lekkerder om te sjongen of is it Ingelsk toch better? Hmm, dat wit ik net. Um, no, ik fyn it wol fijn by, by ien bepaald ferske, dat giet oer in freon fan my, dat ik dat yn it Frysk sjonge kin, omdat dan folle, kin ik it wat tichter by my hâlde. Mar it Ingelsk sjongt lekkerder. Foarich jier hawwe we in toer dien wêrby't we ûngefear 50% ferskes en 50% tekst hiene. En no, dat, en dat brocht hiel folle stress mei sich mei, omdatst dan hiel erch beuzich bist mei it skript. Ja. Mar wy binne eigentlik mear muzikanten, dus we hawwe no besluten om echt de nadruk te lizzen op muzyk en alle wurdsjes tuskentroch, dat giet gewoan krekt as yn in popkonsert, it komt net sa nau, sommige dinkjes wol. Dus dat makket it al folle relaxter. Ja. En no kinne we gewoan echt lekker muzyk meitsje. Oh, eltsenien giet fuort. Oh, eltsenien giet fuort. Eltsenien giet fuort. Oh, eltsenien giet fuort. Kin ik net altyd, kin ik net altyd, oh, kin ik net altyd, oh, kin ik net altyd, kin ik net altyd yn jo buert bliuwe. Kin ik net altyd. Ja, ik vind het echt leuk. Ik fûn it hartstikke leuk. Ja, Echt nei myn sin hân. Doei. Ja, ik, echt, ik fyn it echt leuke muzyk. Echt, Ja. wat, ik soe it faker lústerje. Ik ek. Dus ik soe seker hinne gean as ik jim wie. And if you needed me, I would come to you. I would swim the seas for to ease your pain. No komst minsken op it sear. Ach, mar dy god der út smite, dy is nergens goed It foar. is myn jûn en doe dochst my Ja, sear. en dan? My docht it ek sear. We hawwe hiel lekker kuiere eigentlik lâns alle gebouwen dy't we sjoen hawwe en ja, eigentlik in hiel soad te witten kommen oer de styl.